evangeli ile ncwadi kaMprofeti uIsaya seke ifundile kubawo. Uthe ke uba usihlalo sawubambelela kulandima yesihlanu. Siphilisiwe. Ngemifundo yakho. Manijoyine. Hallelujah. Hlale phansi. Umprofeti uIsaya baba umprofeta ngoKristu uYesu uMesiya. Uthi ke omnye umbhali ayicacisa lento lo mprofeti uprofete esisiprofeta phambi kweminyaka 2000 uYesu lo azalwa wa profeta lo mprofeti esisiprofeta kusamveni ke kwexesha abantu bakaThixo bemshiyile uThixo basuka kuThixo. uThixo ke ngokuveza esisiprofeto kulo mprofeti uthi siphilisiwe ngemivumo yakhe uKristu. Izohlala phansi bawumachana. Uthi endaweni yokuthi abantu bakhe bemonile bamshiya basuka kuye wabuthixo zikhona iziprofeto ezazi futhi uThixo ongangqinwa mntu uThixo onganangqibeko wathi umsindo wakhe uThixo ukufutho ndaba uThixo ndaweni yokuba isizwe esimshikileleyo sasuka kuye wenza inyweba wasizala ngokutsha siphilisiwe ngemivumbo yakhe. uThixo imanga lapha ke nomprofeti bawumachaya kanza uhlala phansi xa evula umlomo kwisahluko sokuqala lencwadi uthi mamelani bekani indlebe hlabathi ngizela abantwana yabakhulisa bakreka kunye athi kodwa iesile liyamazi umnikazi walo athi kodwa umntu wami uSirayeli akaqini ndimfaka ikakisa lo mfo kaThixo eprofeta esisiprofeto ukawujonga bawumachaya lencwadi usuka kwisahluko sokuqala uze kwisahluko samashumi mathathu anesithoba umprofeta apha uprofeta esisiprofeto ngoKristu. Uthi ke nomzalwane xa ebacenga uThixo abantu bakhe yilimva kula vesi ye15 uthi khanize sibonisane uthi uThixo kokuba izono zenu zingombela zazihlamba mna zibamhlophe uthi uThixo kwaba bantu uThixo kwaba bantu uThixo wasusa umsindo wakhe wakhangela isizwe sakhe esilahlekileyo siphilisiwe ngemivumbo yakhe kaKristu. Uthi ke nomprofeti kaqaqisa isiprofeto ebantwini izawuhlala phansi ikamente uthi ngenye imini ukufa kwakumkani ubusiya ndayibona inkosi ihleli etempileni athi ingubo zayo zigcwele itempile ikamente yasekhaya izawuhlala phansi. Uthi nomzalwane kwakule kerobhi ezasilapha ngaphakathi ithi ke kerobhi nganye inamaphiko amathandathu uthi ngamabini igquma amehlo wayo ngamabini igqima inyawo zayo amabini iphaphazela eyinayisithi uyingcwele. Uthi nomzalwane kathathe kakuhle laba bantu ekakisela aba bantu ngesiprofeto sikaThixo uthi wathi ephaphazela ehlali uthi lo mphaphazeli yaphaphazela nye yafika yamaphambi kwakhe iphathilahle ilithatha esitingelelweni ngesiphatho
uthi yasondeza ilahle emlonyeni kuye yakugqiba yathi ubugwenxa bakho nesono sakho sikanye kushelwe. Yile nto ke umfana profete sithi siphilisiwe yemifungo yakhe endleleni bawumathaya ebheke emawusi balapho abafundi bakathixo balahlekele nofefe uthi besondela uyasopha namadoda ayaqoqa ngendaba angasasiyo lepathi uyesu kesondela kuwo afuna uqonda zindaba zini lezi nithetha ngaso athi kathetha ngongaqondi zindaba zokubulawa noKristu ngoba simthembile sisithi uzokhulula uSirayeli ngenhlawulelo omatshaya sizohlala phansi uThixo akayenzi impazamo ukuthumela kwakho uYesu okokuba zasihlangula akusiyo impazamo izohlala phansi kodwa ke izohlala phansi bawumatshaya ngifumele ndithi izikhonkwane ezabethelela uKristu emnyamlezweni sikuthibanisa nomnyamlezo akuzange zithibanise umnyamlezo noKristu kuphela zathibanisa amazulu nehlabathi. Yile nto ke namhlanje usiva sisithi safelwa uKristu okokuba zange sifelwe yasike kabani namhlanje kathino yakho
Ah!